Hvað segir það til? Nú? Já, mikið. Bara fór að pæla mér. Búin að vera í gangi í rauninni nokkra vælkvæsti. Ég var enda út þriðja dag. Já. Ef það missir eitthvað tenging í serverinn. Nettingin var enda inni. Það var bara tenging. Verkstjórn. Er ég að fylla á það? Gera grá fyrir tveit leik.
út með bærin og ég það sama sem og ég man ekki hvernig það Markmaðurinn að... Kerum á! Vel gert Róbert, aftur, non! Kassi, annan næstir, aftur. Vel gert Róbert. Markus getur auðvitað að spila. Frábært, Ingi kerðu. Já, næsti, come on. Frábært Ingi. Getur spilað niður á markmann. Og vel gert. Svo, núna fyrir við allir út í breyt, þeir erum að bjóða okkur, fá boltan. Færum hann Róbert. Vel gert Róbert. Hotspinna, stýndum okkur upp. Dekkum mennina. Allir inn í teik, þeir að dekka. Þeir eru réttu megin við manninn. Einhverja dekkari fyrir bakvi. Ekki láta það vera að lausa. Já, vel gert. Á hann Birkir. Frábært Birkir. Strá, núna stillingu, Strá, það eru menn þarna, menn fyrir bakvið ykkur. Allir á mannina, við erum aðra mann. Markus, fara þennan, vel gert Markus. Strá, núna tilbúinir. Fara hann, gert, kemur, næsti. Kemur Stráka, aftur. Já, skipta fram á jörg. Nú spila. Aftur læg. Ná, vinnum hann aftur. Stráðar á hann, gert. Vinnum hann aftur. Frábært, Elmar. Aftur. Á hann, vel gert, Elmar. Reynum að spila. Stráðar, núna þurfum við að bjóða okkur. Markus, spáðu boltan. Kemur Elmar. Og skot aftur bara. Allt í góðu. Vel gert Strákar. Núna Stráðar, dekka mann. Stráðar, þeir eru tilbúinir hérna vinstri megin. Vel gert Ingi á hann. Kemur Ingi, aftur. Vel gert Strákar. Frábært Strákar. Vel gert Róbert, aftur. Spila, nárum aftur, Stráðar. Vel gert Markus, aftur. Frábært Ingi og keirum á. Frábært skot Markus. Þess áfram. Já, Ingi á hann. Mættu. Líkar, við verðum að vera grimmari. Já, spilum. Frá að bjóða sig. Hjálpum Elmari, hjálpum honum og inn í. Frábært Elmar, kemur. Aftur, frábært Birkir. Kemur Ingi. Frábært sókn, höldum áfram, come on. Já, koma á, Elmar, með þetta. Frábært Elmar. Frábært, vel gert. Höldum þess áfram. Og Stráð, tilbúinni. Stígum upp á mennina. Finna bláan, Ingi. Markus, fyrir aftan. Ingi er maður bolti. Vel gert Elmar. Þeir eru að spila hann meira. Vel gert.
Markus, vel kæra! Frábært, tala saman! Vel gert Birgir! Aftur! Gert Birgir! Farin! Það er stráð! Einspark! Vel gert, aftur! Tala saman! Aftur! Kemur! Það er allt í lagi, höldum áfram! Það er nóg eftir! Hlutverk! Geggjumörn! Elmar, vel gert! Strákar, þið verða að Elmar, frábært vel gert! Höldum þess áfram! Elmar, séu mannum fyrir bakvið! Vel gert, Róbert! Besti! Frábært! Og Áram! Ó, vel gert Elmar! Aftur, handa! Eiflingar, vel gert! Bra, dekka mennin í miðinni! Hætta mennina! Markus! Vel gert, Róbert! Bra, einhver vill ekki fá boltan! Bjási! Þetta er alltaf þú, Róbert! Frábært! Aftur! Vel gert, Elmar! Næsti, vel gert! Spilunum! Frábært, Elmar! Og kerum á, Birgir! Skjóttu! Allt í lagi, kemur! Aftur! Fara! Vel gert, Elmar! Vel gert! Aftur! Frábært, Elmar! Alltaf þú, Birgir! Frábært, Birgir! Grimmari! Árum, Kerum á! Markus, Róbert! Stíga! Vel gert, Birgir! Áfram! Frábært! Já, vel gert, Elmar! Aftur! Birgir! Við erum að bakka með liðinu! Vel gert, Elmar! Aftur! Frábært, Ingi! Áfram! Frábært! Geðveik tækling, Elmar! Frábært, vel gert! Rúrik! Frábært! Kerum á! Birgir, vel gert! Aftur! Frábært, Elmar! Elmar, skjóttu! Elmar nál! Frábært, Elmar! Já, skjóttu! Elmar, frábært vel gert! Blikkar, þið að koma! Hendur áfram! Ríkard, þið frábært vel gert! Þau eru eitthvað haldið sáfram! Þetta er alveg að koma! Finna, markið er að koma! Sjáu, hérna yfir! Aftur! Ok, vegum! Ingi, brjóttu þig! Fá boltan, Ingi!
Aftur, næsti! Frábær! Ingi fáur! Vel gert! Vikki skjóttu! Allt góð! Vinnum hann aftur! Allt í lagi! Blíkar, við erum allir að bakka núna! Allir að bakka í vörð! Gummi! Láttu það brusu kompa! Ok! Frábær! Tilbúinir, sjá bláa! Vel gert, Elmar! Aftur, Elmar! Frábært, Elmar! Aftur! Vinnum hann! Vel gert, Birkir! Frábært, Birkir! Vel gert! Áfram, Breiðablik, áfram! Strákar, áfram, verið duglegir! Frábært, Ingi! Spil aftur! Vá, vel gert, Róbert! Kemur! Fara inn svo! Róbert, spila! Vel gert, Róbert! Klárt, Ingi! Aftur! Vel gert, Elmar! Spila! Kemur! Vinnum aftur, skora, Birgir! Aftur! Kemur! Birgir! Það frábæðar vel gert hjá þér! Það sem áfram, come on! Mæta! Vel gert, Markus! Hey, Markus, svo Róbert! Spila strax! Vel gert hjá þér! Þeim kærði út treyjunni og með pening í teyjunni Fyrir liðið mitt Ég bærinn, Breiðablik Meta lígur á mig svo ég skín Hver ætlar að stíga upp til mín Tali bara, gerið eitthvað please Hver ætlar að stíga upp til mín Ertu inni eða úti? Eru inni eða úti? Vertu inni eða úti? Ég fer bara hart fyrir klúbbin Ertu inni eða úti? Ertu inni eða úti? Fullt að gera eitt fyrir klubbin Með byggar á hillunni Með teimun í fífunni Rúla tótt með elitunni Nýjum skóm ég að fíla mig Þetta er kvildin, fjölskyldan fyrr Allt fyrir sigurinn, alltaf á lið Eitt fyrir alla og allir fá sitt Allt fyrir teimið og teimið er blik Breiða Blik Vinningsafi fyrsta sæti sigurbygari Ég er breiða Blik Meta lígur á mér svo ég skín Hver ætlar að stíga upp til mín Tali bara, gerið eitthvað please Hver ætlar að stíga upp til mín Ertu inni eða úti? Eru inni eða úti? Vertu inni eða úti? Ég fer bara hart fyrir klúbbin Ertu inni eða úti? Og ég sé hérna fram og tilbaka, Dagur Húkjum með mér, kominn á hárréttum tíma, hvað segirðu? Gaman. Það ekki geggjað? Ólegt gaman. Víkum við byrja með það. Já, flott. Áfram Víkingur! Leiti á hana þá.
Mullur! Á Kári ákveð! Góður Kári! Á Þorberg aftur! Já, kom á boltan innan! Gert þessi hér aftur! Gert aftur! Kom á Ásvöður! Takk til og svo! Dagur, þú tilbaka fyrstu! Villa! Gert! Gert Kári áfram! Góður Þorberg! Það er á móti! Þetta er fínt í gæl, vel gert! Áfarsmaður á, Rúnar! Einar bara! Rúnar, vinstri! Dagur, hérna, tilbúin að fá hann! Takk og sendi! Yes, Kori! Góðan daginn, Hermann. Góðan daginn, Emil. Á tilbúinir! Breytir það? Já, náttúrulega bjóða sig, hefur sig. Já, takk það. Sendi. Mummi! Góður Mummi! Já, tarri með hann bara, rólegur. Já, ok. Spila saman. Flott. Sendi. Já, spila yfir. Sjá fram á þér. Ákvæmlega, vel spilað. Bara Mummi! Maður! Æfingar kemur, áfram, áfram! Rúnar. Ok, hopp, hopp. Sinni, komdu. Hopp. Það er hopp fram það og við erum að dekka. Dekki, hraustu, dekki. Vittu hérna. Kári! Vittu hérna alveg. Gótt aðstöðu. Kjarti, settu á markinu! Afturgóður, þá er tilbúinir í vörn, Þorberg! Aftur, boltan. Sjá boltan. Ok. Takki, þú sami, alveg. Góður Skafti! Á Skafti, áfram með! Ok, tilbaka, Rúnar! Koma svo! Skafti! Góður! Mári! Góður! Góður, tilbaka líka! Æfingar, stuttin og upp, Brynjólfur, þú átt að vera framar. Stormur, lengra, Stormur. Lengra út, hætta luftir. Rúnar, bakka aðeins. Þetta er hemma. Þá komum við nær, Hemmi.
Kom Ingar áfram! Kom áfram, Keflavík! Látt inni, hérna, glæsileg. Vingur. Vingur áfram. Já, Bökkvi. Emil, þú ætlar að vera framar. Dagur, bakka, Dagur. Og ertu að vera hér? Það er lokað. Brynjólfur, komðu lengra fram á þessu stutt. Á, Já, góður. látt inni. Góður, Hemmi. Látt og svo fram á þér. Vel gert, Dagur. Mummi og Þórður. Þórður áfram. Koma, ákveð. Góður, Hemmi áfram. Kom, Stormur. Koma svo áfram með okkur. Áfram. Þá erum við tilbúinir í vörðinni. Emil, þú ert líka hjálp í vörð. Tilbúinir, ekki fara Brynjólfur. Stormur, komdu hérna. Já, Hemmi. Bakka, Rúnar, inni. Aftur upp, Dagur, koma. Flott, Hemmi, koma Dagur. Já, vel gert. Emil, gottu nú nær og hjálpu. Dekkaðu það. Það er góða vingar áfram með okkur. Emil, finnum hann. Emil, gottu hérna. Esja, gott aðeins lengra hérna tilbaka. Það dómarinn og svo. Vinna tilbaka, Rúnar! Esja, passa hér! Á nánum! Vel gert, Davíð! Þeir bjóða sig, Esja, komdu hér! Inni! Ok, Rúnar hann með. Flott, Esja bara! Næsilega, og lengra! Og svo inn á stað! Vel spila, flott áfram! Yes, Esja! Hemmi, varna ykkur. Strákar, ætli ekki að hjálpa okkur í vörðinni. Hemmi, Emil. Mummi, tilbúinn. Rúnar, komdu! Frábærlega gert, Keflavík!
Nú þurfum við að passa vörðinu okkar. Taka. Frammi. Esjar, bakka aðeins. Fyrir. Strákar, hei, lefta. Passa inn í. Takki. Og dæst tilbaka. Tilbaka, Víkingur. Klára ekki
Þorvaldur fyrir framan, Mímir og Birkir fyrir aftan. Ok, leiðu að senda þetta stífóða. Fanna, Ok, ofar. Þorvaldur!
Aftur! Passa! Í tíma! Vigga, komdu fram! Það kemur, allt í lagi. Varstu ekki röndur? Og núna Birgir. Ég var í brekkunni. Passum þetta! Hanna! Komdu! Otur, það maður fyrir aftan þig. Rólegur. Ekki svo upp, kjóttur að stilla upp. Þóroddur áfram, spila vel líka. Senda boltanum og seint. Reynir
taka hærri snertingar á boltann og spila. Þorvaldur og Frosti fyrir að meira í hann leik. Þetta fyrir meira virkilega lími í stað fyrir að sparka það í skóla. En ef þeir eru alveg fríir, þá erum við sem fríir. En ef það ekkert, þá erum við að finna bíltu og það. Við fengum þetta fyrstu tilbaka og við höndum aftur. Við fáum við þá til þess að frama. Við fáum kannski ofta fyrir Þorvaldur og Frosta fram. Stökki! Komið, stökki! Sævar, við saman í vörðinni saman, þeir Murtafell rosalega sterkir og mótið á núna saman. Og svo þetta. Ákvörðu núna, taka bolta. Ég tek. Kári, sér fyrir aftan, Mæta Hallgrímur, mæta! Mæta núna, mæta! Nei, þetta er hinn kantinn. Þarna, og Gústav. Jó! Pressa! Jó, Ákveð, allir leið! Hector, breyt! Passaði með kraftur, elskar bolta, þú veist bolta. Geira! Haukar, bakka smá! Íbúnir, mæta núna, mæta! Sævar, Hallgrímur! Hector tilbaka, fjärskóing! Sævar, Hallgrímur! Ok, Sævar, bakka núna! Sævar, lengra! Nói, langt frá, hvað sjá? Hector! Hallgrímur tilbúinn, hlaupa! Áan! Yes, Kári! Hector! Egil! Já, vel gert! Nói! Hallgrímur, opna sig meira! Hallgrímur! Snúa! Það er í markinu, það er getur! Kári, Nói bara lífið boltan! Mæta! Sævar, Kári! Mæta boltan, Sævar! Kári! Vel gert! Gutafell! Yes! Flottu Kári! Fylgar, hei, fylgur!
Mikael, opna sig meira! Þessi maður, Afríki! Haukar, Mikael, bakka, út í vörn. Ekki sitt of. Mæta, snúa. Stopp. Rúnur. Svo bennum við inn ákveðin. Sævan. Og skóti Sævan, skóti skóta. Stígðu hærra í þessa. Mikael, já, flott, utanför. Ævar, opna völdin, bara lengra.
Gulli núna, tilbúinir. Sævar! Þú voru að setja við þrísvonum á hann. Þar, elda menn, svo er manni. Sævar, þegar þú vinnir í völdinni. Aftan mig. Það er mikið pláss. Gótt alveg yngar, Sævar. Hýr, hínum meginn. Sævar. Hundaberg, Sævar. Hundaberg, hínum meginn. Gera. Ævar með. Nei, ekki hika, ok? Sævar, Egil, bakka núna. Kári, alla leið! Kári! Haukar, bakka núna. Bakka.
Nei, við vorum ekkert búin að vera. Ok, það geta bara hann er svona hann Gísli og Gabriel að byrja fram með tveir saman. Aron Birgir Skjelpa stendist við dómara kannski. Bara löfðu þér inn og... Santi mættir, hendur. Opna völlin núna Antoni, opna meira. Santi bara niður með boltan. Opna völlin, spila sendingu fram á við. Hjæltur boltan, Breki koma. Breki koma, Dúvið, Gísli, frábær hjálparvörð. Flottur aðstoða. Gera. Boltan, Jakob, bolta í boltan. Flott. Koma. Sölvi, aftar. Sölvi. Hérna sem kýtla hér. Það er inn í sko. Davíð. Vinna boltan, sparki boltan. Alltaf vinna saman, Gabriel, já. Gabriel, standa Gabriel. Óvar, Sölvi, hvað þú hérna svona? Núna mæta. Gott. Gabriel, Gísli, getur það ekki inn á? Gilli Gabriel. Nei, þú ert kunni, Jakob. Það er Óvar. Hilmartinni. Hilmar var knappt að þú ert fram. Hilmar, hvað þið? Spilaði yfir í Jakob. Gísli tilbúinn. Og mæta. Þarna. Aftur. Koma Gabriel. Áfram, flott, að stilla upp. Gabriel, Úlur. Davíð, setja bara niður. Hendur út. Tilbúinn. Mæta. Aftur. Gera. Nota það aftur því. Aftur Davíð, aftur. Flott Atli. Sölvi. Gísli, Neðan hér, Hilmar. Og mæta. Fulla verð og sparki í boltan. Aftan, ákveðin. Burtu með markinu okkar. Antoni, skotti. Koma áfram. Miðja. Standa, mæta. Komið tilbaka. Gabriel, og mæta. Frábær Santi, hérna þessi tilbúinn, vel gert. Dalvík á. Hilmar tekur bara. Máni, passa vördina núna. Mæta núna Máni á títu. Fínt skot Hilmar, kemur. Við eigum. Hilmar tekur. Jakob tekur. Það er innspart. Jakob, hann tekur lengra. Sölvi. Tilbaka. Sölvi, það er miðjan manstu, komið tilbaka. Gabriel, fórta til vördina, Aron Birgir, fórum fram. Gabriel, fara í vördina svo. Komið, ákveðin. Fórum fram þessu yngar. Mæta.
Fittseli og Sara. Meira, Haukar! Tilbaka Jakob. Áfram, Haukar! Ákveðnir! Árum Bryngi! Tilbúinn! Atli, hvað Árum Bryngi! Fulla ferð inn á! Fara inn á! Rökkumur! Vinna vörð. Jakob, ekki gleyma, strákar. Ekki gleyma. Þú var Móni! Hot, Haukar! Haukar á hot. Aron, Gabriel! Þú ert alveg yngra, ekki smá! Gabriel, lengra! Upp til mín! Allir tilbúinir. Fyrst Davíð. Tilbúin að tánu, Gabriel! Passa marki okkar! Tilbúinir. Maður hérna sér. Máni, sér Gabriel! Flott svona. Mæta boltanum, við getum! Mæta! Fittseli. Vinnan. Jakob lengra frá, Jakob. Ó, Gabriel! Ábært, Gabriel! Núna vörð, Gabriel, vel Lengra þangað. Ekki alveg onni þá. Gisti, við erum tilbúinir! Já, ára bolta, tilbúin! Og fulla verð, Máni, Það er mæta. Svona já. Aftur. Máni, sterkur, koma! Hilmar tilbaka líka. Antoni, vörði núna, tilbúin! Ok, Aron! Tilbaka. Mark. Það er mjög Davíð. Aron, ábært, markjaður, vel gert! Já, tekur aftur, skor aftur ykkar, ekkert Fittseli. Svona Hilmar, ákveðin. Hoppstrákar, tilbúinir. Tilbúinir, Jakob. Fara alveg tilbaka núna, Eru tilbúinir. Aftur tilbúinir. Hilmar, fara aðeins lengra hingað. Nær línunni hérna, Hilmar, nær línunni hér. Svona. Vinna aftur. Fittseli. Aron ákveðin. Stilla. Hilmar, skoðu. Aftur inn í vörðinu. Móni, mæta boltanum, ekki nefn að skjóta! Áfram. Tilbúinir. Máni, geta alveg! Tilbúin! Mæta!
Áfram, áfram. Þeir eru bána, þetta er búin að fá hann. Góðu snúningu, Anton. Út af ferð hann, út af ferð. Já, ekki! Áfram með okkur, áfram með okkur, áfram með okkur. Eitt Sölvi. Vinna saman. Já, ekki! Eitt Sölvi. Jakob. Kom igen. Hoppar Máni, ekki pressa þig. Haukan, Máni, ekki pressa, halda áfram. Máni, eftir læst á stað. Senda boltan niður. Gísli, það eru plássir fyrir aftan þig. Reyna að losa núna, reyna að spila núna. Skal við leika stað, fyrir Mána. Hoppa. Rúlir. Antoni, þið senda á. Vel gert Hilmar. Orra menn, mæta. Gekka, Gabriel. Kom Atli, sterkur. Vinna saman. Líka eftir, koma. Bara með honum. Gabriel og Máni, bytta það. Bara bóttan, ákveðnir. Bótt Atli. Lítið eftir, bytta það. Takk fyrir leikinn, strákar. Röð framtur Aron Brynja. Máni, með óvarfi. Takk fyrir leikinn. Alex, takk fyrir leikinn. Aron Brynji, skoppa sér mín. Herðu, koma hingað strákar, koma. Koma hingað. Koma hingað.
Ja, Oliver, Kára, spara þú bróðar. Heitur í framann, aðra að dekka. Kára, þú reyna að vinni, hjálpa til í veitinu líka. Rækta, Oliver, kom frá. Hjörti, rækta Brynna. Já, ekki, ákveð. Sigum upp, framar. Sigfús og Hjörti minni, pressa strax. Bara ofar, Sigfús. Ofar, Hjörti ofar. Bara enda ofar, Tóka. Kára, skott á eftir, allir saman stað. Ákveðin í besta Kára. Vinna boltan, ákveðin í Káar. Spilast, Kára slíta upp. Tóka, það enginn í vörn. Upp og kjær. Bottan, Orman, ákveðin. Framvöllin. Framvöllin, Orman. Verið í vörn. Kára Sóliver, verið neðan. Það er aldrei neitt í vörn. Einhver að dekka þennan, Tóka. Það er bara tvo í vörn. Tóka, stippi. Sigfús ofar, Hjörti. Hjörti mig. Hjörti hérna. Hjörti ofar. Sigfús. Ofar. Óli, nú kemur þú framar. Ekki bakka, strákar. Ekki bakka, verið þarna. Hérna megin. Stoppi. Oliver, þú ert bakka. Herru félagi, það er ekki hápressa í 7. flokki. Það þú verður að segja maður bakka. Þú ert að segja maður pressa, það er alveg gjörsamlega galið. Það er ekki hápressa í 7. flokki. Það er reglum að bakka miðjum, það er bakka miðjum. Það er veist að minna. Ok, eins fyrir framann, farið að þetta. Óli, það var, Vikir, koma hérna fyrir framann. Ármann, Halldór, horfum í kringum okkur á dekkum. Vikir, aðeins frá, leiðum að fá smá pláss til að byrja. Já, aftur Vikir, þess vegna fór ekki aftur okkar marki. Aðeins, eitt skriði viðbútt Vikir. Halldór, þú að dekka, það er eitt laust bak við þig. Ekki sending sem það. Framvöldin Mæta! Alman hér! Framvöldin, Óli minn, það er tíma það. Það er tíma það fram á völdin. Já. Orma, hjálpa honum. Vikir, Dýnur hjálpa til í vördinni. Aron, þú mátt ekki þar. Ármann, hóttu fyrir framann, Óli fyrir útuna. Ármann, hóttu fyrir framann. Í bóttan. Í bóttan, Káa. Káar, áfram! Vinni,
Ármann. Finn ykkur mann. Ólíður, ertu bara þarna fyrir framan? Gott Reinhard, áfram. Háa, ákynir. Sveifus, nagin. Frábæði verð, Aron. Ykkur ákyn. Stoppan! Sveifus, vertu ofar. Þetta er hot. Ok, straff, finn ykkur mann. Kjartir, hvað það er? Einar, þú er að hjálpa Óla. Finn ykkur mann. Lára, ekki bara í svæðinu fyrir framan. Stafnaðu, stafna. Aron, þetta er límdið mannum. Ólíver, þú mátt út að vera smá uppi, það er fínt. Já, Ólíver, hlaustu. Hlaustu, mann, þú inn. Vekki, komdu! Þú fyrir saman með Ármanni. Grímur haldur í boltan. Vartar á, skiptum upp. Óli, hann var hínum með. Óli, þetta er vörð. Það er kallaði handið. Óliver! Flott sending. Fram völdin. Ármann, Grímur að hjálpa. Ólíver! Halldór! Hamar! Lára, þetta er eftir hann með. Bara sjálfur, það er einn í þér og reynda svo að spila framvöldin og getur við. Aron og Ólíver, fyrir verðbili. Sveifus, þú varst að sagði. Ekki klár, við viljum spila boltanum áður að varta vartum í okkur. Ármann, Halldór, taka miðjuna. Bara beita við boltan. Gæt. Stökar, hápress. Spila sig fólk, áfram Ólíver! Ármann, komdu! Ármann, skildu fól! Það var stilla upp! Aron, þú verð! Einhver neður, hinga! Tilbaka, vinna boltan, Káar!
Vignir, Óli, Halldór. Horfum í kringum okkur og dökkum. Vertu aðeins neðar, vertu hjá teignum bara. Flottir þarna. Halldór. Hjörtur, þú flottir þarna. Óli, fylgjast með manninum. Vignir, ákveðinn. Aron, veistu vart, Aron. Já, Óli, ákveðinn. Lúl. Aftur. Já, áfram. Ok. Óli, takk til út af. Vignir minn, farðu fram að. Aron, bakka aðeins. Reynir að Oliver. spila Oliver. það er bara sjálf, það er ekki fyrir fram að þá getur þú farið bara sjálfur á stað. Halldór, ákveðinn. Já, spila framleiðin. Fyrir Kára. Ekki sending Jói. Óli, Halldór, Óli, Halldór. Gott Halldór, aftur. Gott Reynar. Einn fyrir framann, öðru dekka. Passa að hann ekki áttina markið okkar. Óli, dekka. Óli, takk fyrir, Halldór. Þetta er þú að dekka. Þetta er alveg laus. Farið rétt, allar leikir.
gert, Martín! Vel gert, Lóa! Núna þurfum við að spila. Við verðum að spila saman. Koma svo! Ásynni! Sterkir tilbaka! Já, uppstættir! Koma svo! Saman! Já, glæsileg! Marcus, skot i britterna! Skot in! Sævar, bytte Marcus! Herðu mig, þetta er allt í góðu, höldu bara áfram að reyna að spila. Allt í fíla. Spilum tryggum með. Vel gert, Þór! Hörðu, ekki hausinn í þér. Áfram Kristir, Guðlegir. Þetta mínir, fyrir Sigurd, Kristir 10. Fyrir bóttan. Arnómi, ekki hætta, það er ekki bóði. Bara heitum áfram, bara Guðlegir. Er það ekki með Nei. auka? Ok. Fylgir, halda áfram, strákanir, allt í góðu, bara vera saman strákanir, áfram,
Hólmar, taktu! Honum nýður að segja! Já, vel gert, Atli, taktu! Það er gott út! Svo, við erum tilbúinir! Sævar, gott út í breytina! Það er gott alveg út í línu! Já, vel gert, Bardu! Saman að stað. Já, saman. Tryggi. Bra. Hólmar, þú taktu! Markus, kopi! Alltaf, Tjúmur! Tjúmur, hæri! Atli, vinstra megin, já, bara hérna. Atli, fljótur! Bara með! Áfram, halda áfram að spila, ekki hætta, bara áfram okkur. Ég er alveg hérna! Þau skiptu stöðunni! Það er fínt svona byrjun. Alltaf sig. Já, það, tilbúin, vel gert það! vel gert svo. Hey, Atli, ertu tilbúinn? Atli, bjóði. Vel gert. Kemur Atli, Atli góður. En þú
Markus, kom eruit, ja. Ja, Asti, wat is dit voor?
Finnur! Ómar! Óðinn! Kristín, þú bara út af! Nonni, hér! Stoppa! Helgi! Já, vel varið, Hinrik! Oj, ja. Terminal. Já, við þurfum að hóta sem búin að tapa og þurfum að halda hún að reyna. Ok, pakka upp!
saman. Markus! Góð Markus, farðu bara af stað. Markus! Yes. Og svo inn í Markus. Sending. Tilbúni. Vel gert, Kimur. Komum tilbaka. Svo, Keflæk, vel gert. Áfram. Frján! Birkir og Markus tilbúni hérna. Á Markus inn. Stefán. Vel gert, Markus. Á saman. Spila Markus! Senda niður. Já. Halda nú hérna. Vel gert. Birkir! Aftur Birkir, aftur. Markus, kom á fætur, tilbúin. Tilbúin hættum. Á mætunum Birkir, taka boltan. Óli. Góður. Á auka Óli og tökum sjálfur. Sterkur. Markus, Birkir, komum inn í tegin alveg. Eyjó. Þegar boltinn kemur aftur út, þá ert þú tilbúin. Já, hann á bara. Það er flott. Það verður að lyfta honum. Új, útstyrna. Flottur Keflæk, áfram. Hvað er margir í sjöndaflokki? Komum tilbaka. Já, tilbúin. Vel gert. Vel gert, Tómas. Flottir, ok, við byrjum hér. Já, Óli, komdu bara inn á benn. Markus, bjóða sig. Vel gert og aftur, spila 1-2. Já, koma á innan. Já, tilbaka, vinna þá. Hvað er með honum? Góður Markus, ok, kemur. Lessu Markus, koma áfram. Mæta! Eyjó! Boltan! Og svo, fram á þig! Jæja, Hallali, koma Markus! Flottur! Já, fótur! Óli, mæta! Ok, bökkum aðeins, Markus! Spila fram á þig! Gjallar á sama stað! Innan, koma, fyrir hann! Hvað kemur Leon? Birgir, út fram mig! Byrjum að spila þessu bara! Já, gegn! Aftur, áfram Óli! Vinnan! Eyjó, boltan! Bakka! Já, Markus, nærðanum! Gott reynsing, Kefur! Koma áfram, Keflæk! Á manni hérna, Óli! Áfram, Keflæk!
Spila bara stutt, manni. Eyjó með. Hérna uppi. Já, ok, allt í góðu, vinnum hann aftur. Jesus, keira. Já, vinn hann aftur, Birkir. Þarna. Nánum, Óli. Þarna, á alla leið, keira. Og svo inn í. Gekkaðu, Maggi. Já, bjóða þig. Hanna, vinnum hann aftur, koma. Yes, Matti. Aftur, áfram. Hanna, keira Markus. Og spila. Rólegur. Horfa, Óli, dráðu út! Eyjó hérna, veit ég, fram á þig. Samið honum. Tilbúinir! Tilbúinir núna, mæta! Fram á þig! Ok, Eyjó tilbúin, mæta! Hei, vel! Óli! Ekki! Fram á þig! Óli! Passa inn í! Eyjó, passa! Sjá fram, Eyjó! Þarna, senda hann! Finna mann í baki, Tómas. Svo inn í! Góð sendi í Gímur! Fylgdur. Oppi, Tómas. Manni, Matti! Birkir, út hún í vörninni, Eyjó! Komin núna! Oppi, Sankur. Hei, með honum, Markus, koma næst! Já, Markus, mæta! Oppi. Óli, honum! Óli, passa sig! Matti, það er það. Já, rauka, þetta var hættur þetta ekki. Hei, tilbúinir! Hei, tilbúinir að tekka! Hei, þið spila, mæta! Já, Markus! Góður! Birkir! Já! Ef þú notar orðið nenni ekki aftur, þá spilar ekki meira. Spila aftur! Aftur, innan! Óli nánum! Kom á, Reykjavík! Allt í góðu! Hei, hann nóg eftir! Matti! Óli! Hei! Hei, komum, mæta! Eyjó, tilbúin! Hei, komum saman, Óli! Markus! Já, vinnar! Kom Óli hérna! Já, og svo Birkir!
kemur. Já, ok, reynum að spila bara þessu. Fyrirgerð, byrja! Þetta bara strákur. Spila, það er spila. Já, jú, mæta! Mæta, hei, taka boltan, come on! Markus, annað þinn! Birgir, vinnan, boltan! Þarna og svo, saman á stað! Já, jú! Bóttur Elías! Áfram Markus, sterkur! Yes! Hei, vörnin! Já, við getum Birgir! Já, við gerum það! Markus! Anna Birgir! Yes! Birgir! Búið að flauta. Far í stöðuna! Við erum ekki að ríðast í dómarum hérna, aldrei! Andræði, Keflavík! Átni Salvar, búið að flauta. Flauta! Já. Búið leikur! Já, ok! Ekki koma. Vilja! Þökkum fyrir leikir! Flottir leikismenn! Birgir! Tökum hendina! Flottir! Vilja leikismenn! Yes, Daniel! Flottur! Bra, Markus!
markinu okkar, frá markinu okkar. Hey Daniel, í hinn áttuna. Daniel, ekki sparka þangað, við erum að sparka þangað. Sjá Leon, vatnum það. Og fram, Alexander, sjá Leon. Leon, hlaustu fram. Leon, hlaustu fram. Já, vinna, vinna, vinna. Áfram, áfram. Boltan, Daniel, boltan. Taka boltan á hann. Hanna, boltan. Ákvæða, Daniel. Já, Leon, Aftur, áttu. boltan, Daniel. Já, boltan. Já, Daniel. Hlaustu. Já, aftur. Hlaustu. Aftur, yes, yes. Áttur, sókar. Daniel, Bergur. Daniel, Kom aftur, Burt, hlupa. Maður, Boris. Yes, Daniel. Kom aftur. Daniel, Alexander. Kemur úr ekki aftur. Vinna. Yes, Daniel. Leon, ég tek. Oddur, nei, Oddur. Daniel, hluptu inn í teginn. Alexander, ekki á langt. Leon, sjá Daniel. Framara, sjá hérna, keppningin hérna. Ég líka. Og hluptinu og sendu. Sendu. Leon, senda boltan. Tilbúið með. Taka boltan. Új, vending. Já, það passaði Leon. Senda boltan. Já, svo planið þitt var, mætti þegar þú sagði. Já, það verður að gera það. Já, dra. Hey, dra. Taka boltan. Áður er tilbúið. Daniel, fyrir aftáði. Alex. Hlaustu. Og svo inn í. Aftur tilbaka. Náður. Þú var að setja sterkur. Oddur. Já, það er komin á. Oddur. Spila, Alexander, spila. Frá markinu, Leon, frá markinu okkar. Já, fínt, ok. Hey, það er hopp, Keflavík. Þeir eiga. Við þurfum að dekka inn í. Fannar, tilbúinn hana. Já. Fannar, passa þennan, Fannar. Alexander, þú að passa. Hluptu. Sjá boltan. Hluptu, Alexander. Leon, nei, tilbaka. Já, Daniel. Daniel, kom á, Daniel. Taka boltan. Já, Alexander. Ákveða, náum honum. Tími bara, tími. Alexander. Alexander. Ná boltanum hana. Fannar, hlaupa. Já, fínt með hann, ok. Já, þið hérna. Framarar, sterkur. Byrja með hann. Já.
tilbúin Keflavík. Daniel bakka aðeins. Já, taka boltan. Aftur. Hey, áfram Keflavík, Júlín, koma áfram. Taka miðja. Áfram, Júlín. Alexander. Taka boltan, Fannar. Flott, Sendi! Luftur! Flott, Fannar! Já, Daniel! Koma Leon! Innan! Mattias, kom upp! Mattias, kom út af! Leon, eins og áðan! Hlaup inn á og senda boltan! Alexander, inn í teik! Þarna! Áttur einhver veginn! Á hínum einn! Svo sæl hlautum! Allir, ekki allir! Já, Fannar! Taka boltan! Flott, Fannar! Leon áfram! Fram að bakka, yfir! Áfram, byggja á hann! Alexander! Leon, á Alexander! Leon, á Alexander! Strax! Leon, strax! Á! Vinni! Hei, bakka, Keflavík! Hlaupa tilbaka! Bakka! Já, bakka sig! Bakka fram! Alexander! Leon, bakka honum! Fannar að starta leið! Fannar Mói! Út í fætinu! Matti, legg brynna! Mörskaður í dag, það var frábært. Fyrsta marki, svona bara snið. Komdu þér, passum við ekki vindalli. Komdu. Það er rosalega mark, fyrsta. Sem 2 líka. Nei, Alexander! Þessi er Ómar í marki. Horfum upp.
Leon, Alfreður tekur. Alfreður, þú tekur upp þessu núna. Þórir, svona þessu út af. Leon, jöfn inn í. Finna mann. Fast og hátt, alveg. Hugga þá. Martalag. Ég var að fleiri tveir. Anna, út af þér. Ég er aðeins. Marta ekki í þetta. Mæta. Já, settu! Þú bóttar þessu bóttan, ég segi þau. Darle, mótið búið! Kom við. Fyrir upp. Leon, þú fyrir upp. Takk fyrir leikinn. Koma svo! Ég skora mikið. Fyrir margir síðan. Það var takk fyrir. Sjus! Ég er ræð. Dani, sjus. Dani, vörn. Okej, det vi skorar där fram och till det. Okej. Okej. Kom on. All
Daniel, þarna já! Kerðu! Inn og upp! Ólafur! Einar, hvað er það? Fara niður! Alltaf, Eiður nokkar! Over! Gott Eiður! Daniel tekur! Einar! Kom hér! Ekki einn og einn fyrir. Alex, hvað þú að dekka? Höfndur fyrir. Fyrir það. Áfram. Góð Daniel, allt góð. Eiður, státtu! Valur með þetta. 10. Valur! Valur, gerðu, Valur! Góð, Valur! Aftur! Yfir! Einar, taka! Herru, tilbúinir! Góður! Og hjálpa honum! Góður! Komið kassa! Byrja að rekja! Stjórnaði. Óvin, ekki kast honum! Geta niður! Góð, Valur! Einar, þú verður að kíkja upp! Borta, Valur alltaf aðeins! Danni, kassa boltan! Daniel, Eiður, passar! Einar, komdu þér! Gamli! Inni! Eiður, stóra vörn. Byrja að rekja! Valur, veistu hvað þú er? Óvin, við sælum í bóttan. Skandið frekar, Valur!
Kottu hérna. Hei. Þú hægir Kottu. Heiður. Það fram. Pressa! Mæta! Leifunum fram hjá þér. Láta senda tilbaka. Út með hann, Einar, út með hann. Ekki vörð, maður! Það er lengi, óður í það. Já, eigið þeirra. Einar Alex í boxinu. Já, Daniel! Það er hotlokkað, komið ykkur inn í. Steinar! Heiður, þar er á markinu. Það er flottu stíður, fýta hana. Alveg hjá því. Sjáðstíð! Óður út með það. Stór Heiður. Óðinn aðeins aftar. Og markið. Avalíel! Svolít! Heiður bakkaði meira. Hvað er nær? Kom í kassan. Einar. Heiður ofar. Danna. Lengra frá. Nei, hann er út af. Valur. Býttu bara á það lengra frá. Valur! Valur, þú bara býður um það sem lengur gildi. Stella, frá! Einar lengra. Hei, laustímur. Átni! Það er búið.
komið síðan. Stráðar, komið síðan aftur þig. Aftur þig. Hei, Erni, farum út af mér það. Ægústi, gangið vel. Passa fyrir aftan! Ágústa!
Baltasar, pressa, Kári, Rólegur, Kári Leo, halda stöðunum sínum. Herre, má ég ekki setja aukamannina? Þú peysir inn. Strákar! Góndrónum fram og upp á miðju! Mikið balli, ætlaðu að pressa. Elta boltan. Og Kári og Leo, halda stöðunum sínum. Gott Mikki á fullu. Óttur Kristinn! Geggjum alltaf Kristi Freyr! Ótrúlega, vinnan aftur. Gott Leo. Bakka, Mikki, bakka. Statti, pressa. Ekkert Baltasar. Leo og Mikki, komum út af. Mikki, kom upp. Strákar! Óttur Kristinn! Nei, Róli, byrtu með hann! Óöfinn. Ótti! Þetta var svo mikið bótti. Kári tekur Salvar. Högni, bara inn í. Kæli! Það sé eitthvað til að kæla. Óttur! Leggjum Baltasar, áfram! Burtu með boltan! Og Batti. Og pressa. Ekkert Högni, skjóttu bara. Stöðuna þínar, Káir. Stöðuna þínar. Snöggir, byrjið þið hinnir. Þið eru bara að byrja. Þið er niður. Já. Duglegur, Batti, duglegur. Káir, kom aðeins. Spila aðeins meira saman. Kári. Gerið mig ekki við það. Bakkið aðeins, sko. Bakkið meira. Miklu. Á stöðuna þínar. Kári Jökull, Batti. Þín í vörð. Kári Jökull, bakka þín í vörð.
Kári Jökull, Kári Jökull, bakki því, vörð, já, farið stuðlaringar og höfni bakki, bakki því, Kári Jökull, Framsóknar, framsóknir. Og kemur. Kári. Og senda, spila saman, spila saman. Káar, svikta upp, höfnum, saman. Og spila. Móti boltanum. Áfram bara. Já, Guðleir, áfram. Öttunen, aftur! Kemur Mikki, Óti. Flott sjótt hjá þér. Mikki, vel gert, skora næsta. Gústaf, fram með þig! Yes, Mikki! Hei, Kristín! Svo þarna! Ómar! Kristín Freyr! Þetta megin! Ómar þetta megin! Já! Flott, bakka! Fyrir hérna! Sjá þarna! Flottir! Toppata! Strákar! Áfram! Hann ekki búinn að flauta, þetta búinn. Já, ok. Komið, tökum við leikinn. Komdu!
ها باش بغيت ديرها طاطات ديرها قبل الخط سالي في الخط ولا حتى هنايا اللي درتها في الخط ديال التوج ولا شويه قبل من الخط ديال التوج ودور وقف وريك التوج ديالك لا خليها تكتبش عليها هذيك الفكره صافي مزيان هذه ودير هذه ودير هذه ودير هذه بس
Gísali æfir smá stund.
ég fór aðeins fram og ég aftur að segja ég gæði þetta óvart. Ég var hýttuð ástand leik, ég fann það. Ég var ekki að sæla það er sem vandræði að ég hýtti bróður að spila enda og bara Ég búinn að vera hérna frá 8 og ég til 3. Svo ég til 3. Hver með meiri lúar? Það svakkar eftir dómurum svolítið. Það stendur sér betur og hann fær á 3 sko. Skipta upptökur upp.
Ole, komdu ná. Geggja.
Mæta, já! Áttur, Snorri, upp! Áttur, laug! Óli, eftir! Ekki að hugsa mannin, hugsa boltan. Boltan. Já. Sterkur upp! Rólu, setja niður. Daxi laug. Orri, í stuð. Flottur Brynjar. Aftur Jón. Núna Jón. Það er bara Orri. Niður með hann og Rólur. Niður mot Sólan. Leifum tilbaka Oliver. Getur við sendt boltan aðeins oftar? Ná nokkuð sendingum. Hafið þið tapað leiki í þessu móti? Ég veit það ekki. Það held ég ekki. Þrem! Það held ég ekki. Það er ótrúlega.
Kjár, áfram, aftast. Kjár, byrjum aftast. Spila fótbolta. Já, komdu. Nei, Jón, ekki brjóta mástu. Dagur, aftan með þig. Þetta er aukast með nátt. Nóel, bakkaðu. Nei, Kjár, bara inn í markið. Orðið með þetta. Lói, við erum með þér. Við erum með þér. Þetta segir ykkur. Lóri Almar, spila honum. Horfa á bakið ykkur. Kári, Óliver, horfa á bakið þig. Hey, kemur áfram. Hey, gerum bara betur. Þetta er fyrst á okkur. Virtuleg. Það er aftur. Leikur búinn, dómari. Mæta. Enok, það búið að... Nei, það höfður skutla það einhvern veginn. Koma! Það var snurflýsing. Ég var búinn að segja við þetta, það er bara besta sem við getum sauta. Koma! Geggjaður leikur, ha? Svona á þetta að vera. Við spilum boltanum strax og þann annan og vinnum við leikur. Svona er þetta. Mitt! Ég er bara að segja leikur svo, en að það er svona á sendingu tvekkinu eftir innan komum með. Öllu liðanum dag, eftir innan komum með, því við erum hægt að ræða. Það var erfitt að það. Og það er svo, ég veit ekkert hvað ég tækt til að bæta þetta framtíð. Þannig að allir gáðar, því að þeim var saman í stefninu. Ok. 1, 2, 3, go! Þetta leikurinn er að byrja. Já, leikurinn er að byrja núna. Íver, hvað döðna varstu? Þetta vinstri kantinn. Vinstri?
byrja bara. Það vantar Sólbjart. Þetta Sólbjart. Sólbjart, ok. Enok, byrjaðu bara. Leikurinn er komin í gang. Hýtlaði ekki eins og Davíð. Frammaður Felix, frammaður. Felix, draga lengur út til hægri. Gott Leo, lengur á Felix, á Felix. Gott, Davíð. Upp kantinn. Hættu Tómas. Gott. Felix, ofar. Leo, vinstri. Upp kantinn vinstri. Gott. Upp kantinn, flott. Gott Kristian. Nú vinstri där. Felix. Ímur út varnarmaður, fór aftar. Felix. Þetta passa markið aftar miklu aftar. Leo, kottu bara innan með hann. Flott. Góður Leo. Meira Leo. Góður. Fyrir markið. Gott Leo. Komist til två. Framman. Leo. Tilbúin að pressa. Förum í hann núna vikingar. Í hann. Förum í boltan. Frammaður Leo, frammaður. Aftur. Burtu frá markinu. Gott Leo. Upp kantinn. Flott. Sjá Felix hinum megin. Flott. Gott Leo. Hún er hinum megin. Aftur Tómas, Martin. Sorry. Já, þetta. Upp kantinn. Leo, hérna. Lengra, Vésteinn. Sjá Vésteinn. Og skjóttu svo. Flott Emil! Skjóttur! Emil hinna áfram upp! Þetta er Finn Vésteinn! Flott Vésteinn! Hæstileg! Lengra út! Gott! Frammaður Felix, frammaður!
Birkir, fara út í breiddina meira, fara út í breidd. Fyrir markið. Snúðu og farðu, bara stað í bökkum. Gott Birkir. Fram á þig. Lengra fram á þig. Vel gert Birkir þar. Þórbjartur, var sjálfur! Díaz, spark yfir slið! Fami! Birkir, svo hinum megin. Kottina með hann. Emil, kottu bara inn með hann. Emil, mátt ekki yfir hérna, mátt ekki yfir þessa hætt. Nei. Verið vinstri! Þórbjartur, bara sjálfur! Fami, bara sjálfur! Svo framur! Ég skal sjá. Skotið! Alveg að koma hjá þér. Þú ættir að geta þetta fyrir mig eftir bara nokkur dag. Ég spá í næstu viku. Þá heldur að vera með þig. Aftur á hann! Í kroppin! Aftur á hann! Víkingar! Á stilla okkur upp! Birkir! Hérna! Skori hérna! Emil! Skori kantinn! Gott! Og Birkir! Góður! Skori, kottina með hann. Ok, Leo, kottina með hann. Leo, fara upp kastan. Emil líka með. Lengra til vinstri. Þá kemur hún með. Aftur. Emil er með. Lengra Birkir, lengra Emil. Gott Birkir. Gott Emil. Emil er kraftur, gott. Birkir, fara inn í. Leo, skorðu með.
pressu! Flott, Birkir! Emil, farðu! Það er alltaf rosalega flottir. Já, smá. Vantar með súkkulaði. Súkkulaði líka. Emil, takk til miðina. Já, þeir meginn komið ná. Gjörðu þið svo vel. Alveg rétt, við ætlum að fá nýjan í mark. Einhver sem er ekki búinn að vera í marki. Ég er búinn. Alex er búinn. Hörru, við þurfum bara að taka eitt mark. Aðstoð Jarðar í dag. Já. Aðstoð. Hann er samt. Ég er áfram. Björn, nei. Hann er ekki. Já. Nú er bara svona aðstoð. Ég er kannski. Bara þú, já, aðstoð. Ok? Herru, ég ætla að segja það liðin. Hlusta. Það eru Róbert og Atlas, þeir byrja í vörninni. Það eru Lúfi og Baltasar. Frammi eru Finnur og Kristján. Og Adrian verður bakki og svo kemur Já, bara fjóra mínútur. Bara fjóra mínútur. Já, við bláa liðið, já. Baltasar, þú ert þarna vinstri. Ef við skorum ekki. Þú ert þarna vinstri. Og talum við dómarann ykkar. Takk að fyrir. Hægja boltan! Hægja boltan! Koma bráðir!
Stig Óli! Takk boltan! Strátur, takk boltan! Strátur, takk boltan! Strátur! Óli, sættu strax. Óli, farið bara fram. Bara næst eftir hornið. Drekka, verður laus. Jæja, Viktor og Finnur, kom og skipta það, Viktor og Finnur. Viktor og Finnur, glæsileg, góð barátta, drengir, góð barátta, flottir. Flottir. Finnur, þú verður fyrir mark eftir 1 mínútu. Stilla. Bara í stöðunni eitthvað. Óli, aðeins fram, Óli. Yes, svona. Óli fram! Bjarni, koma bara! Yes! Til Bjarna! Stölkur, Róbert! Stölkur! Strákar, Þróttur, við verðum að fara í þá! Ekki lefa þeim að hlaupa upp!
markinu, á markmanninn, hjá markmanninum. Adrian bíður, Adrian kemur til hans. Atlanir. Hörðinnes Róbert, og Atlanir. Sjóla. Burt. Það er Viktor frammi með þér. Atlanir. Já, í næsta leik. Óli náðu sér. Aftur. Og senda. Vel gert. Taka hann bara, yes. Þetta var flott. Framhjá. Sjóla, Arnar Óli. Es Óli. Go! Robert, löftu fram, það er bóttan frammi. Viktor líka. Hei Robert, þú góður í mark.
Tölum saman aðeins, strákarar. Tölum saman. Ég veit hvað reglan segja. Ég veit það líka. Jæja. Herðu, vitið þið hvað ég ætla að segja? Vitið þið hvað ég ætla að segja? Herðu. Ég ætla að segja, þetta gekk ekki alveg nóg hjá okkur. Nú er ég búinn að tala svolítið mikið. Nú langar mér bara að nefna svolítið ykkur að tala. Við komum byrja. Rúfi, hvað fannst þér? Rúfi á orðið. Rúfi á orðið. Ok. Þetta er flott, heyrðu, senda meira. Það er að segja, eitthvað meiri. Við þurfum að skjóta meira, hann er að segja að við þurfum að skjóta meira og ef við skjóðum ekki, þá verðum við að hlaupa flesta bóka. Eitthvað meiri? Róbert? Þetta er að segja eitthvað leikinn. Já, þú sést ekki myndina. Já, við verðum að passa hættusvæðið, það er alveg rétt, við megum ekki vera með bóka meira. Eftir því náttúr, Róbert á fórði, einhverju viðbúið. Við vorum í lúgu, ég gerði. Við vorum að passa það. En við erum mjög góður, þeir eru snart tilbaka og maður þarf að vera dóma. En allavega, það sem við lærðum að þessu, Rúfi sagði senda meira, Alex sagði skjóta meira, Róbert sagði passa hættusvæðið og Adrian sagði ekki hrúur. Ef að muna það fyrir næsta leik, þessi 4, ok, alltaf leik, við fáum menn að sjóða næsta leik og eftir. Og líka. Hvílið ykkur vel. Líka segja allir, ef þú næri ekki taka allt, boltan bara að gera svona. Þegar þú verður að gera allt. Takka boltan, ekki mannin. Líka Adrian, látum læra að við til þess að geta þetta. Ekki svo hér. Ekki að Adrian. Þau verða ánægð með ykkur.
þú. Aðja sterk, aðja sterk. Já, vakandi, vakandi. Rúlaviti, góða.
Vertu hérna. Eitt tilbaka. Fram. Fram með húnum einn. Dreifið úr ykkur! Hector! Bakka! Bakka hinn helminginn, vinnir! Bakka! Takk í þessa, takk í hinn áttina! Fram með hann, Leo! Fram með hann! Höndu! Leo, hlaupa! Bakka til hans, bakka til! Komið í skóinn! Johan, roller! Johan! Ég er þetta! Hættu bara hinn með Spila! Komdu sjálfur aðeins! Jæja, löpa Ómar af stað! Ekki sendi! Leo, þú ert hérna megin! Óðinn í hinn megin! Það er tilbúinni! Óðinn, Ómar! Við byrja! Áfram! Fram með þá! Fram! Leo, Pétur, já, flott! Allir aftar! Bakkar! Fram með hann! Flott skil! Magnús, bakkaðu! Johan, komdu þér! Átni, fara líka! Ok, Átni, býttu á maður! Nafni! Það er svo tilbúin að vera flott sending! Maria! Ómar! Hlutur! Ómar! Óðinn veginn með á kantinum! Ómar! Aftur lengur hinga! Kampar! Hector, skilur! Bakka! Ómar! Lengra! Lengra! Það þennan hérna! Hann má ekki vera hérna! Þetta fyrir hinum meiri hann! Já! Bakka! Sjáðu Átna! Já, ok! Bara sjálfur! Nökkvi, aftur!
aftan! Já! Lyftu Sölvi! Lyftu! Áðurinn með þér! Áðurinn með þér! Löpa!
Nökkvi! Passa fyrir aftan, Nökkvi, fyrir aftan! Það var svaka flott. Það var svakalega vel strákar. Flottur sjónvarpsleikur hjá þér. Takk fyrir leikinn. Og afturhending!
aftur á markinu. Ákveð Þórdís! Ákveð Þórdís! Let's
Mikið Sofía, góð vörn! Yes, Sofía, geggjum vörn! Guð, af hverju er þetta svona langt? Sofía, frábært pressir, vel klara byrjun! Hvað segir það því? Segir þetta blöð? Nei. Þórdís, komdu! Tilbúnar, tilbúnar! Og fimmu. Herra, þið vitið að geta hossa hennar leik. Martin, gå ut! Þetta vindurinn svona breytast út úr vestanverðina. Johan, tacka nyerna! Laga stödet, ni må ut! Lost Johan! Upp, ni må bra i! Cykla! Rätt, David, Asiao, Martina, Seni och Min. Rätt, gå två Martina. Om man inte vill.
Spila. Bra, Kai. Aftur Johan, vinna boltan. Já, ákveðin í boltan, ákveðin í boltan. Tulur. Daví, þú ert hérna. Bragi, inn með. Daví. Góð. Góð, fyrir bökkin. Garðar, líka sig, vinstri. Það er baka aftur. Hey, Aron, baki, kíkja verið baki sig. Rúa, fram á við. Gert Garðar, sögst og vinnir. Harry alltaf. Alltaf, næsta hjá þér. Við erum að spila boltanum, reynum að ná góða spilköflum. 8 sekúndur. Opna sig. Þessi, vinna boltan með. Þorlókur er með. Ok, boltan niður, rólega bara, engin mér. Það er bara mjög. Vel gert. Mæta boltanum. Vel gert, Bragi. Og spila. Fyrir baki sig. Finna mann, spila boltan. Allir aðeins. Og Daví. Gert Alessandra. Baka. Bragi, koma. Braga, enn í fyrsta. Enn í fyrsta. Nei, við erum ekki með sem er það. Við erum ekki flokkað, við getum verið Rökkvi. Aftar í stuðun, opnum okkur. Martin Ómar. Gera. Amazing. Garðar, Elís, það þú vörð. Garðar, farðu þú frammi. Það er svona miðið frammi. En Garðar, þú líka spila vörð samt. Við erum að halda boltanum, við erum að halda spil, Elís. Við erum að halda spil. Ekki fögur. Baka Rökkvi. Bragi niður, Martin niður. Þetta er varnarleikur sem ég kallaði. Áfram með þig. Og spila Rökkvi. Finna sendingar, Elís, Spila aðeins, Elís, hann Rökkvi. Aron. Davíð tekur. Það var margir komið þig, vindar að senda. Skilurðu? Rökkvi, skilurðu? Líka stansa.
Haukar bakka núna. Freyji, Röppi, bökkum. Í vörn, maður sjá. Spilum. Vel gert. Alexander laus. Og Garðarinn að flota fjær. Vilja skýta bakki. Allar uppi. Dulu Martin. Áfram. Byrjaði bara. Spilum bara hérna. Elís, blóðsí. Róum okkur, Elís, róum okkur. Og bara skotum henni hjálpa honum. Mæta. Davíð, skjóta. Og opna þetta. Var Jóhann, upp, Freyji. Opna sér lengra. Matti, hvernig getur búið þig? Röppi, við vorum að tala saman þetta, Röppi. Rólu, þurfum að næsta mann. Það gert Garðar. Röppi, hugsa bókta, kallinn minn. Haukar, Dotti, Davíð, opni völlin meira. Jóhann! Alltaf nálægt á öðru. Jóhann! Bakka, Haukar, Jóhann, aðeins aftar. Haukar, Röppi, aftar, Freyji, aftar. Já, vel gert. Allt í góðu, kemur. Ok, núna vörn, fókus á vörn. Alexander hvað það er snær. Jóhann! Passa bara, réttu með þér henni. Davíð! Rólu, bakka Davíð! Davíð, niður! Já, góð bótti, bara niður. Allir líf. Vel gert. Rólu okkur. Og Garðar er opinn. Mæta, ekki að skjóta. Þarna, fram á við. Spila Röppi. Eftir mæta. Davíð. Vel gert Þorlákur. Og við minnum kannski skilna hér. Bóttan undir bóttan, vel gert Röppi. Mótskila. Garðar, fasta. Nú Norri, já, rétt hjá þér. Martin, það er pláss fyrir aftan þig. Martin, það er pláss fyrir aftan þig. Hvíta plássi, rekja á stað. Svo senda. Nei, bolti.
Aron, þú ert bakka aðeins, þú ert að grípa. Þarna, vel gert Aron. Strákar, auka, Hreyfum okkur. aftur, Eli, Bæði ekki bakka. bara ónálægt og gera Rökkvi, aftur. Þarna, ui. Jóhann, Orri, aftur, Martin, aftur. Martin, Gunnur. Takk fyrir leikinn. Ég takk fyrir leikinn. Auka, ég takk fyrir leikinn. Kom hingað. Orri, auka, stökkinn. Bara létt, spjall, komið saman. Fimm á bátinn. Takk fyrir!
Hey. How you doing? Good. Estaba visto mi gol. So, compra gol para. Aukastina, nú skýtur á marki. Úlfey, minn fast að geta. Komdu bara hérna á markinu, það er fast að fara.
Úlfur. Bakki yfir Úlfur. Fjölnir að koma að taka. Úlfur, hinum, bara alveg hinum, sér á bakvið. Sigurður, bakka. Það er samt fram núna, fast fram. Það verður sætt og fram. Sætt og fram.
Frammi, frammi! Hei Emil, leikurinn er byrjuð! Flott Frosti! Flott að spila! Frosti, þetta þinn, pressa! Aftur Frosti, aftur! Hóra boltan! Flott! Flottu Jói! Pressa! Góður Jói! Flott Jói! Hleypa svo fram! Koma Jói! Koma frá! Emil, dekka á hérna! Flott Guðmundur! Sköldur á markinu! Bökkum! Að stilla okkur upp! Bakka! Allir bakka! Mættu markmanni, Bjarni hafa boltan! Bjarni! Frosti! Frosti, þú ofar! Bjarni á að byrja! Bjarni á að byrja! Sköldur á markið! Frosti! Gæt Frosti! Emil, bakka! Góð Frosti, aftur! Flott! Þú kemur upp á mig, þú kemur á móti! Hvað er maður? Bjarni! Þetta skiptir mark! Bjarni, kvotum! Ok, Jói, sjáðu mér að bolta, fætti þessu höfnum! Áfram!
kantinn. Áfram. Bóttinni áfram. Bóttinni. Bótti, út af. Takk fyrir mennina. Mamma, Bjarni. Aftalið. Guðmundur, dekki mennina. Einelmar. Gott Bjarni. Gera. Guðmundur í boltan. Guðmundur, aftur. Emil. Jói, þú verður þetta bara. Komum þú, Jói. Strákar, fyrir aftan boltan, Víkingar, fyrir aftan boltan. Alvarar, Alvarsdóttir. Jói. Backa, hann nýja. Elmar, sættu niðurna bara, Koma, Víkingar, baráttu! Gott Bjarni! Velskjart! Emil, Víkingar!
Áfram afturönding! Og svo! Æsla Björni! Yfir á Almar, yfir á Almar. Almar, fara á Almar. Guðmundur sjá frontuna! Frostu með! Komum Víkingar, komum svo, komum. Bara 30 tímar að fólk komið tilbaka.
Elli, Sigurós, út í vörn! Ekki gefast upp, áfram!
byrja. Okej, í kassa, strákar, í kassa. Maður, spila. Strákar, bakki lengra frá, við erum á nála. Bakka, ástæðstiltur, Theodor Boði, hvað er dómara, muni? Bakar, ekki báðir, ástæðs, býttu aðeins.
allt að koma. Er þið byrjaðir?
Er ekki allt í lagi að þið séu 5 og við séu 6, bara við ætlum að spila. Sérðu, komið bara inn á. Komið bara inn á að spila. Við erum alveg fara að spila.
Áfram. Þetta vel. Síðasti leikurinn, verjast!